Nā, whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. Koira te whai a ētahi mātanga reo kua haere atu nei ki te kura reo o te urupū ki Ahitereiria. Kua waimaria ngā kainoho o reira i te kaupapa e whakahaeretia ana e Tupuora, koinei te tuatahi o ngā kaupapa e rua ka whakahaerehia ki roto o Ahitereiria i tēnei tau. Ko te tuarua ka whakahaerehia ki roto o Te Tai Koura hei te Hune. Mō te rētōtanga kia tahuri ake tātou ki a Ashley Nathan kei te urupū i tēnei wā tonu nei, me te aha kei tōna taha te kaiwhakahaere o te kaupapa, Ashley kei a koe e hoa? Tēnā koe e Rapaera otirā e te iwi, nō te rangi nei, nō te ata nei tīmata ai te kura reo tuatahi ā-tinana ki te urupū ki Ahitereiria. Ā, nā Tupuora tēnei kura reo i whakatū e ai ki a rātou kia whiua te reo Māori me ōna tikanga ki ngā tōpito katoa o te ao, ā, i tēnei wā ki ngā Māori e noho manene ana ki te urupū. Ā, nō mātou te whiwhi, nō mātou te maringi nui, ā, kua piri tahi mai te kaiwhakahaere o te kaupapa, ā, e te tuahine, e Te Waipounamu, tēnā rawa atu koe, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe Tingani. Ā, ko taku pātai tuatahi, he aha koutou i haere mai ai ki Ahitereiria? Me kī kua, kua rua tau pea tēnei kaupapa, tēnei whakaaro e wānangahia ana e mātou te whānau o Tupuora. Ka mutu i tērā tau i whai wāhi mātou ki te whakatū i tētahi kura reo pēnei engari whakahaerehia mā te ipurangi i runga anō i ngā taumahatanga o, o te wā. Nō reira, Ā, ko te whakaeketanga i tēnei rā, ā, ko te whai, ko te whaiwhai i te kaupapa i whakatūria i tērā tau mā te ipurangi. Hoi anō, i tēnei rā, ā, kua tae a kanohi mai, ā, ki te hari mai, ā, i te reo, ā, ki ngā whānau, ā, ki a tātou, ā, ā, ki te whā, ngā whānau Māori kei konei e noho ana, ki te wānanga i ngā tikanga, ā, ki te kawe mai i te ataahuatanga o tō tāua reo, o tō tātou reo me ngā tikanga ki ngā whenua e noho nei tātou. Nō reira. Tika tau, tātou e, me te tokomaha o ngā Māori i konei i kite au, ā, i ngā rangi kua pahure, ātaahua rawa atu. Ā, ko te pātai tuarua, he aha ngā whakaritenga mō ngā rangi e toru e toe ana, ā, i roto i tēnei kura reo? Ā, ko tō mātou maringa nui kua, kua rua, kua toru marama mātou e noho ana, ā, ki ngā tauira, ā, o tēnei whenua nei, ā, ki ngā, tētahi kāhui, ā, rōpū Māori, ā, ki te ata pātai, tuku pātai ki a rātou he aha ngā hiahia, ā, o ngā Māori, o ngā, ā, tauira ka whai wāhi mai ki te kaupapa, nō reira, nā rātou anō ngā kaupapa i āta whiriwhiri, nā rātou anō te hōtaka i whakarite. Nō reira, ā, ko te karanga, ko te whaikōrero tēnā, ā, ko ngā kīwaha, ā, ko te reo Māori tonu ka noho hei kaupapa whakaako. Ā, hoi anō, i te pō nei, ā, ka mutu ana ngā, ngā rauna, kua noho ko tētahi pae, ā, kapa haka, i te mea, kei, kei konei a, a Te Whānau a Apanui, kei konei a Whangarā-mai-tawhiti, kei konei a, a Angitu, kei konei a Te Iti Kahurangi, kei konei a Te Waka Huia, kei konei a Te Mātārae-o-Rehu. Nō reira, ko te hiahia o ngā, ētahi o ngā tauira i konei kia, kia wānangatia ko te kapa haka, tahi anō ka mutu, Te Matatini. Nō reira, i tēnei pō, ka noho atu ko mātou ki te wānanga, i te taha o te kapa haka o Manawa Mai Tawhiti, kei konei hoki e mahi ana i ngā mahi a Te Rēhia. Nō reira, kua wānanga mātou mō te kapa haka i tēnei pō. Ka mutu, āpōpō, kua pirangi anō ngā tauira o tēnei takiwā, o tēnei wāhi nei, Kia wānanga tātou mō tēnei mea, mō te, mō te tikanga. Ā, he mōhio pea nō rātou koirā ētahi āhuatanga kāre pea e kitea i Aotearoa, engari, ā, koinei ētahi wero o te ia rā, ā, ka, ka rangona i konei, i te urupū. Nō reira, ka whai wāhi hoki mātou ki te wānanga tikanga, te huri pea o te tikanga, te whakahāngai rānei i te tikanga, kia hāngai ki te horopaki e noho nei rātou, hei momo whakamarumaru tiaki i a rātou i a rātou ka noho tawhiti i te whenua taurikura. Ā. Kia ora, kia ora, oh, he kaupapa mīharo tēnei. Ā, ka mutu, ā, he aha ngā whāinga o koutou? Ā, ko te ingoa o te kaupapa ko Whiua ki te Ao, koinā hoki te whāinga o te kaupapa, ā, kia whiu i te reo ki te ao, ki ngā iwi o te ao, nō reira, i tēnei rā, Ā, ko te urupū. Āpōpō, o kao, hei te toru wiki kua whakawhiti mātou ā, ā, ki te Gold Coast, ki reira ka, ka whakatūria anō tētahi kura reo. Hoi anō, ā, i muri i tērā, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. E whakapae ana au ko te tīmatanga noa iho tēnei, o tēnei momo kaupapa, ā, ki roto i Ahitereiria, āe, hoi anō, ki roto ki ngā whenua hūri. Huri i te ao, whiua ki te ao, koina te ingoa, koina te mahi. Tēnā koe e te, e te tuahine, e te rangatira, a kua pau te wā ki a tāua, engari, a tēnā rawa atu koe i tō whai wāhitanga mai. Pai ana. Ā, kei a koe, a Rapaera. Ka rawe. Rongo au i, ā, ko ngā mahi kapa haka hei te pō nei, Ashley, nō reira me whakaatu koe i ō pukenga kapa haka, ā, ki ērā toki o te ao haka i tau wā. Homai, whakaatu mai tō pukana. Whakaatu mai tō pukana, Ashley. He, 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 ka rawe korua. Mihi atu ana ki a korua ko Te Waipounamu. E mihi atu ana.